Gua belum jatuh, tenang aja. Baru pedong gitu, baru pedong. Ayo. Ayo. Masih kuat berdiri gua. Kuat ya, Wal. Iya, mau gimana nih? Dibilang kalau gua kalah gua cuci piring. Tuh. Kalau Kan dia yang enak gue yang capek. Dia yang enak gue yang capek, gue yang ngos-ngosan. Bener ya? Nih nyuci piring lo. Iya. Ngejek duduk manis. Ini penentuan nih katanya Bang Kaleng.